Le hurlement de la vieille dame transperça le ronronnement monotone des moteurs comme un éclat de verre brisé. Espèce de sale gosse. Tu crois que ton argent te donne le droit de me traiter comme une mendiante? Sa voix, chevrotante mais furieuse, fit se retourner tous les passagers dans l'étroit couloir de l'avion. Hugo, assis au milieu de la rangée, sentit son cœur s'emballer, il n'avait pas bougé d'un pouce depuis le décollage de Paris. Mais cette explosion le projeta hors de sa léthargie. Ses poings serrés sur les accoudoirs usés. L'homme en face d'elle. Un costaud en costume 3 pièces. La toisa avec un rictus méprisant. Madame, si vous ne pouvez pas vous payer un billet en première, restez à votre place. Et arrêtez de pleurnicher pour un peu d'eau, on n'est pas dans un hospice ici. Les mots suintaient de condescendance. Et un murmure approbateur s'éleva de quelques sièges voisins, ces Américains en transit, pressés de regagner New York, qui voyaient en elle une relique importune d'un vieux continent. La dame, une Française aux cheveux blancs noués en chignon défait, serrait son sac à main contre sa poitrine comme un bouclier. Ses yeux emplis de larmes qui roulaient sur des joues ridées par des décennies de rire et de chagrin. Hugo ne réfléchit pas. Il se leva d'un bond. Son corps mince mais athlétique se frayant un chemin entre les sièges étroits. À 28 ans, il avait appris à ne pas se taire face à l'injustice ou une leçon gravée dans sa chair par des années à cacher son amour pour les hommes sous les regards torts de sa petite ville normande. « Excusez-moi. » Monsieur, lança-t-il d'une voix ferme, teinté d'un accent parisien poli mais inflexible. Mais humilier une personne âgée pour un verre d'eau? C'est pathétique. Donnez-lui ce qu'elle demande. Ou c'est moi qui vais faire un scandale. Les yeux de l'homme s'écarquillèrent. Et un silence oppressant s'abattit sur la cabine. Seulement brisé par le sifflement des masques à oxygène qui n'avaient pas encore été déployés, mais semblaient menacés. La vieille dame, prénommée Élise comme il l'apprendrait plus tard, leva vers lui un regard ébloui. Ses lèvres tremblantes formant un « merci » le muet. L'homme, rouge de colère, balbutia une insulte homophobe à voix basse au petit pédé efféminé. Mais Hugo, loin de reculer, planta son regard dans le sien. Répétez ça plus fort, pour que tout le monde entende votre vraie nature. Un steward s'approcha alors, alerté par le tumulte. Et l'incident se dissipa dans une distribution forcée d'eau et d'excuses maladroites. Mais les regards restèrent rivés sur Hugo, curiosité, admiration, suspicion. Parmi eux, un père Dieu vert, intense, dissimulé derrière les pages d'un magazine in-flight. Maël, le copilote en repos forcé pour cette traversée en tant que passager, observait la scène avec un mélange de surprise et d'attirance qu'il n'osait pas encore nommer. L'avion filait au-dessus de l'Atlantique, emportant avec lui les ombres du passé d'Hugo. Il revenait à New York pour la énième fois, fuyant les murs étouffants de son appartement parisien ou les souvenirs de son ex. Un artiste volage qu'il avait quitté pour une muse plus inspirante hantait chaque coin. Hugo était graphiste freelance. Un métier qui lui permettait de voyager, de respirer, mais qui ne comblait pas le vide creusé par des amours trop éphémères. Sur ce vol, il avait choisi un siège près de la fenêtre pour contempler les nuages. Pas pour jouer les héros. Pourtant, l'acte impulsif l'avait libéré d'un poids invisible, Élise, installée désormais à ses côtés après un échange de places discret, lui serra la main. Vous êtes un ange, mon garçon. Dans ce monde, il en faut des comme vous. La nuit tomba sur l'océan, et la cabine s'emplit d'un bourdonnement somnol. Hugo, incapable de dormir,
feuilletait un vieux roman de Proust sur sa tablette. Les mots d'Albertine dansant devant ses yeux fatigués. Élise. Sous l'effet d'un calmant offert par l'équipage. Murmura son histoire, veuve d'un professeur d'histoire à la Sorbonne. Elle volait vers sa fille à Brooklyn pour Noël. Un voyage qu'elle n'avait jamais osé avant. Les gens nous voient comme des fardeaux. Une fois vieux, soupira-t-elle. Mais j'ai aimé. J'ai souffert. J'ai dansé sous les ponts de Paris. Et toi? Mon sauveur? Qu'est-ce qui te pousse à défendre les faibles? Hugo hésita. Puis à voix basse, l'amour. Peut-être. Ou la peur de ne pas en avoir assez. Élise sourit. Un éclat malicieux dans les yeux. L'amour trouve toujours son chemin. Fiston. Même en plein ciel. Au petit matin. Alors que l'aube peignait l'horizon de rose et d'or. L'avion amorça sa descente vers JFK. Hugo aida Élise à rassembler ses affaires, son bras soutenant sa marche chancelante vers la sortie. Les passagers. Ceux-là même qui avaient murmuré la veille. Lui adressaient maintenant des hochements de tête respectueux. L'homme en costume, évitant son regard, fila vers la première classe. Mais ce fut Maël qui s'approcha enfin. Son uniforme de pilote impeccable contrastant avec la fatigue de la nuit. Grand, aux épaules larges et aux cheveux châtains coupés courts. Il tendait une carte de visite. Je m'appelle Maël. Copilote sur cette ligne. Ce que vous avez fait hier. C'était courageux. Si vous avez besoin d'un café à New York. Ou d'une oreille. Appelez-moi. Ses yeux verts pétillaient d'une chaleur inattendue. Et Hugo, le cœur battant, glissa la carte dans sa poche. Hugo. Et qui sait? Les ciels ne sont pas toujours turbulents. New York les avala comme une vague affamée, taxi jaune klaxonnant. Gratte-ciel perçant les nuages. Et cette énergie brute qui faisait oublier les élégances mesurées de Paris. Hugo déposa Élise à son hôtel à Brooklyn. Promettant de la revoir pour un dîner juif traditionnel avec des latkes et des histoires d'amour, avait-elle insisté. Seul dans sa chambre d'hôtel à Manhattan. Il sortit la carte de Maël, un numéro. Une adresse près de Central Park. Et une note manuscrite, pour les âmes qui volent haut. Un sourire effleura ses lèvres. Était-ce le début d'une aventure? Ou juste un mirage post-vol? Il composa le numéro. Et la voix grave de Maël répondit, « Allô? Hugo? Parfait timing. Rendez-vous ce soir au Mai? J'ai une expo qui parle de cœurs brisés et de rédemption. » Le Metropolitan Museum bruissait de murmures et de flashs interdits. Ses couloirs labyrinthiques abritant des trésors volés au temps. Maël? En jeans slim et chemise blanche ouverte sur un collier de cuir, attendait près d'une statue grecque antique. Son sourire illuminant les ombres. J'adore cet endroit, confia-t-il en guidant Hugo vers la section égyptienne. C'est comme un avion, des mondes entiers contenus dans un espace fini. Hugo rit. Surpris par la métaphore. Originaire de Bretagne. Maël avait rejoint Air France jeune. Fuyant un père pêcheur qui ne comprenait pas son fils trop sensible. À 32 ans. Il pilotait des 747. Mais son vrai rêve était d'écrire des nouvelles sur les amours impossibles, un secret qu'il gardait jalousement. Ils déambulèrent des heures. Leurs épaules se frôlant par accident. Puis par dessein. Devant un tableau de Hopper. Solitaire et lumineux. Maël posa la question fatidique, « Et toi? Hugo? Qu'est-ce qui te ramène à New York? Fuir quelque chose? Où chercher? » Hugo hésita. Le poids de son passé remontant comme une marée.
Un peu des deux. Mon ex m'a laissé avec plus de doutes que de souvenirs. Maël hocha la tête, ses doigts effleurant le bras d'Hugo. Les ex sont comme des turbulences, ils secouent. Mais on atterrit toujours. Ce soir-là. Autour d'un dîner italien dans un bistrot de Greenwich Village. Les mots coulèrent libres, rire sur les caprices des passagers. Confidence sur les nuits solitaires en escale. Quand Maël raccompagna Hugo à son hôtel. Un baiser volé sous la pluie fine scella leur nuit au doux. Hésitant. Chargé d'électricité. Les jours suivants s'étirèrent en un tourbillon de découvertes. New York se muant en toile de fond idéale pour leur idylle naissante. Hugo. Prolongeant son séjour sous prétexte d'un projet freelance. Se laissait emporter par Maël dans les méandres de la ville, un brunch dominical à Brooklyn avec vue sur le pont. Une virée nocturne en ferry vers Staten Island où les lumières de Manhattan dansaient sur l'eau comme des promesses. Maël, avec son humour breton teinté d'ironie, racontait des anecdotes de vol où j'ai une fois atterri à Orly avec un chat enragé dans la soute, le monde entier a miaulé ce jour-là et Hugo. Émerveillé. Se surprenait à partager ses propres blessures, l'enfance à Caen. Les premiers baisers volés dans les ruelles sombres. La peur viscérale du rejet familial. Élise devint leur complice involontaire. Lors du dîner promis. Elle les accueillit dans son petit appartement de Brooklyn. Chargé d'odeurs de matzo ball soupe et de souvenirs jaunis. « Regardez-moi ces deux beaux garçons » s'exclama-t-elle en pinçant les joues de Maël, qui rougit comme un adolescent. Autour de la table, sous les guirlandes de Hanouka anticipées, elle raconta sa jeunesse, un amour passionné avec un résistant pendant la guerre. Trahi par les circonstances mais jamais oublié. L'amour, c'est comme un vol long courrier, il y a des trous d'air. Des escales forcées. Mais le pilote vrai c'est toujours rentré au bercail. Hugo, les yeux humides, serra la main de Maël sous la nappe. Était-ce cela? L'évidence? Un lien tissé non pas de passion fulgurante, mais de tendresse accumulée. Comme les miles sur une carte de fidélité. Pourtant, sous la surface idyllique, des ombres planaient. Maël, lors d'une promenade dans Central Park, confia un secret, son ex. Un autre pilote nommé Julien l'avait quitté 6 mois plus tôt pour un contrat à Dubaï, emportant avec lui non seulement leur appartement parisien, mais aussi une partie de l'âme de Maël. Il disait que j'étais trop casanier, trop attaché à la terre ferme. Mais voler seul, c'est crever d'ennui. Hugo, touché, l'embrassa sous les branches nues des chênes, murmurant, « Moi, je veux atterrir avec toi. » Cette nuit-là. Dans l'appartement temporaire de Maël près de l'aéroport de LaGuardia, un loft minimaliste avec vue sur les pistes. Leur intimité s'approfondit. Corps enlacés. Peau moite sous les draps froissés. Ils explorèrent les contours de leur désir avec une urgence contenue. Comme si chaque caresse effaçait un passé douloureux. Maël, dominant et doux à la fois, traça des lignes de baiser sur le torse d'Hugo, susurrant des mots en breton ancien que seul le vent comprenait. Le 5e jour. Une tempête de neige s'abattit sur la ville, clouant les vols et les amoureux dans une bulle de chaleur. Blottis sur le canapé, un vin chaud à la main, ils regardèrent Before Sunset, ce film qui parlait tant de leurs cœurs errants. Ethan Hawke. C'est toi en plus moustachu, taquina Hugo. Et Maël rit, le tirant contre lui. Et tu es Julie Delpy. Avec tes yeux qui percent les nuages. Mais au milieu des rires, Maël se tut, son regard fuyant vers la fenêtre où la neige tourbillonnait. Hugo. Et si c'était trop vite?
Mon vol de retour est dans 3 jours. Paris nous attend. Avec ses réalités. Hugo sentit un froid s'insinuer. Non pas de la météo, mais du doute. Trop vite? Ou juste assez pour oser? Le lendemain. La neige fondit en flaques boueuses. Et Maël dut reprendre son service. Hugo l'accompagna à l'aéroport. Un au revoir chargé d'électricité statique. Appelle-moi du ciel, murmura-t-il en l'embrassant près des portes de sécurité. Maël. Sac à dos sur l'épaule. Promis, chaque escale sera pour toi. Mais alors que l'avion décollait un vol vers Boston. Routine pour Maël. Hugo reçut un message d'Élise, viens dîner ce soir. Mon ange. J'ai une surprise. Intrigué. Il se rendit à Brooklyn. Où la vieille dame l'attendait avec un album photo jauni. Regarde, dit-elle en ouvrant les pages. Des clichés en noir et blanc, un jeune homme aux yeux verts. Riant sur une plage bretonne. C'est mon neveu. Maël. Adopté par ma sœur après la mort de ses parents. Il ne sait pas que je t'ai parlé de lui. Mais le destin. Fiston. C'est un pilote rusé. Hugo blêmit. Maël. Neveu d'Élise. Le monde rétrécit en un clin d'œil. Était-ce une coïncidence cosmique? Ou un fil tissé par les dieux de l'amour? Il rit nerveusement. Mais une graine de joie germa. Ce soir-là. Seul avec ses pensées. Il envoya un message à Maël, ton oncle Élise est une sorcière. Elle m'a tout dit. Rendez-vous à Paris? La réponse fusa, sorcière? Non. Cupidon en talons. J'atterris demain. Prépare-toi à une escale éternelle. Paris les rappela comme un amant jaloux. Hugo rentra le premier. Le cœur gonflé d'espoir. Maël atterrit à Orly sous un ciel plombé. Et ils se retrouvèrent à la gare. Dans le tumulte des voyageurs. Un baiser fougueux. Indifférent au regard. C'est là leur pacte. On essaie pour de vrai, murmura Maël. Sa main dans celle d'Hugo. Les semaines suivantes furent un tourbillon, dîner aux chandelles le long de la Seine. Nuit volée dans l'appartement d'Hugo au Marais. Où les murs tapissés de croquis prirent des teintes plus vives. Maël, entre deux vols, écrivait ses nouvelles. Inspiré par leur histoire, un pilote et un artiste. Unis par un ciel capricieux. Mais les ombres s'allongeaient. Lors d'un week-end à Deauville. Face à la mer agitée. Maël avoua une faille, Julien. Son ex revenait à Paris pour un poste chez Air France. Il veut qu'on parle. Pour y clore le chapitre. Je lui ai dit non. Mais. Hugo. Le ventre noué. Feignit l'indifférence. Par lui. Les chapitres se ferment pour en ouvrir d'autres. Intérieurement. La peur rongeait, et si Maël, avec son cœur de marin, voguait vers un ancien port, la trahison frappa comme un coup de vent contraire. Une nuit. Rentrant d'une expo au Louvre. Hugo trouva Maël au téléphone. Voix brisée, Julien. Arrête. Non. Hugo ne comprendrait pas. Le monde bascula. Hugo s'enfuit dans la pluie. Courant vers le pont des Arts. Où les cadenas d'amour passaient teintés comme des moqueries. Maël le rattrapa. Essoufflé. Ce n'est pas ce que tu crois. Julien est en dépression. Il me harcèle pour de l'aide. Pas pour nous. Mais les mots sonnaient faux. Et Hugo. Blessé.
Hurla, ou c'est lui. Ou c'est moi. Choisis. Pilote. Le silence qui suivit fut plus assourdissant que le tonnerre d'un orage atlantique. Maël, trempé jusqu'aux os, tendit la main. Mais Hugo recula, les yeux emplis d'un océan de doute. Je ne peux pas choisir comme ça, balbutia Maël. Julien fait partie de mon passé. Comme ton ex l'est du tien. Mais toi. Toi. C'est l'avenir. Les mots, sincères peut-être, ricochèrent sur le mur de la méfiance d'Hugo. Il tourna les talons, s'engouffrant dans le métro nocturne, où les lumières blafardes des quais miroitaient ses larmes. Paris. Ville des amours immortels. Se muait en labyrinthe de solitude. Les jours s'étirèrent en une agonie lente. Hugo annula ses rendez-vous freelance, se terrant dans son atelier du Marais. Entouré de toiles inachevées et de croquis de Maël endormi aux ses portraits qu'il avait tracés en secret, capturant la courbe de sa mâchoire, la fossette de son sourire. Élise, alertée par un appel larmoyant, débarqua un matin avec un plateau de croissants et de compassion. Les cœurs brisés. Mon petit. C'est comme le Beaujolais, ça pique d'abord, puis ça réchauffe. Assise à la table bancale, elle raconta sa propre trahison, son amour de guerre. Arrêté par les nazis, qui avait murmuré un au revoir par une lettre codée avant de disparaître. J'ai cru mourir. Mais la vie a continué. Et l'amour? Il revient. Déguisé en inconnu. Hugo écouta. Le cœur en miettes. Mais une étincelle s'alluma. Il contacta un vieil ami. Lucas, un galeriste gai flamboyant qui organisait des expos underground à Montmartre. Viens vernir ce soir, insista Lucas. L'art guérit ce que les mots abîment. La soirée fut un tourbillon, vin rouge. Rire forcé. Et les regards complices d'hommes qui connaissaient les mêmes batailles intimes. Hugo dansa. Libéra son corps dans une valse endiablée. Mais son esprit vagabondait vers Maël. En vol au-dessus de l'Europe. Peut-être pensant à lui comme à un nuage évanoui. Maël, de son côté, luttait contre les vents contraires. À l'escale à Amsterdam, il écrivit une nouvelle L'amour en turbulence, où un pilote perd son chemin dans les cieux pour retrouver son ancre au sol. Julien, ce fantôme persistant, l'avait appelé à nouveau. Voix éraillée par l'alcool, revient. Maël. On était bien. Non. Mais Maël raccrocha. Le cœur tourné vers Paris. À son retour, il trouva l'appartement d'Hugo vide. Les lumières éteintes comme un signal de détresse. Élise, en messagère, lui livra un mot, laisse-lui du temps. Les avions ne décollent pas sans shake-up. Le temps devint leur ennemi et leur allié. 2 semaines passèrent en un brouillard de routine forcée, Hugo plongea dans son art, produisant une série de toiles sur des ciels fracturés. Exposé chez Lucas sous le titre Escale manquée. Maël, enchaînant les vols, griffonnait des lettres non envoyées. Des promesses de fidélité gravées sur des tickets d'embarquement. Puis, un soir de printemps pluvieux, le destin intervint à nouveau. Hugo, marchant le long des quais, croisa Élise qui promenait son vieux caniche. Monte, dit-elle en le tirant vers un café enfumé. Là, assis dans un coin, Maël attendait. Pâle et déterminé. La confrontation fut un orage contenu. Je ne te demande pas de pardonner, commença Maël.
les mains tremblantes autour d'une tasse de café. Mais de comprendre. Julien est un frère d'armes. Pas un amant. Il a besoin d'aide. Et je ne peux pas l'ignorer sans me perdre. Hugo. Les yeux rougis. Riposta, et moi? Suis-je juste un passager de luxe? Un divertissement entre deux ports? Maël secoua la tête, tirant de sa poche un billet d'avion. Non. Regarde, un aller simple pour New York. J'ai demandé un congé. Pour nous. Pour réparer ce que j'ai brisé. Élise. Discrète. S'éclipsa, laissant le champ libre aux vérités nues. Les mots coulèrent alors. Libéré, peur d'abandon. Cicatrice d'amour passé. Rêve d'un futur tissé ensemble. Hugo pleura. Maël le serra contre lui. Et sous la pluie qui tambourinait aux vitres. Ils s'embrassèrent à un baiser salé de larmes. Doux de rédemption. On essaie encore, murmura Hugo. Mais pas de secret cette fois. Maël promit. Scellant leur pacte d'un serment, chaque vol sera un rapport de bord pour toi. New York les rappela pour une seconde chance. Hugo. Avec son expo voyageant. Et Maël. En congé prolongé. S'installèrent dans un loft de Soho. Meublé de briques et de brochinés aux puces. Les jours devinrent un hymne à la reconstruction, matin paresseux avec café et croquis. Après-midi à flâner dans les galeries de Chelsea. Où Hugo vendit sa première toile à un ciel bleu traversé d'un avion solitaire. Intitulé Encre céleste. Maël, libéré des commandes, s'inscrivit à un atelier d'écriture à NYU. Ces nouvelles prenant forme sous le regard encourageant d'Hugo. Élise les rejoignit pour un Shabbat improvisé. Sa présence comme un phare dans leur tempête apaisée. Voyez-vous ça, rit-elle en levant son verre. Deux âmes qui ont traversé l'océan pour se trouver. Mais le vrai test vint avec l'arrivée de Julien. Alerté par un appel désespéré. Maël insista pour le rencontrer seul. À un café anonyme de Midtown. Hugo. Rongé d'angoisse. Arpenta Central Park. Priant pour que l'histoire ne se répète pas. Quand Maël revint. Marqué mais entier. Il raconta, Julien. Effondré. Avait confessé son erreur à un amour toxique. Une dépendance masquée. Je lui ai dit adieu pour de bon. Et j'ai proposé une thérapie. C'est fini? Hugo. Toi et moi. C'est le cap. La nuit qui suivit fut une célébration charnelle et spirituelle, corps entrelacés dans la lueur des néons new-yorkais. Murmure de vœux éternels. Hugo. Au creux de l'aube, traça du bout des doigts les cicatrices invisibles de Maël. On est plus fort? Maintenant. Maël, embrassant sa paume, répondit, comme un avion réparé, prêt pour les vents les plus forts. Pourtant. Le destin. Ce pilote facétieux. Réservait encore des turbulences. Une lettre arriva d'Air France, Maël était promu commandant. Mais avec une clause ou un poste à Tokyo pour 6 mois. C'est une opportunité, dit-il. Voix hésitante. Hugo. Le cœur serré. Feignit le sourire. Vas-y. Et reviens-moi entier. L'adieu à l'aéroport de JFK fut un rituel déchirant. Imprégné de l'odeur de café aigre et de promesses fragiles. Hugo serra Maël contre lui. Sentant les battements irréguliers de son cœur sous l'uniforme neuf. 6 mois. Ce n'est rien, murmura-t-il. Mais ses yeux trahissaient la peur d'un océan les séparant à nouveau. Maël.
les lèvres contre son oreille. Chuchota, chaque lever de soleil sera un baiser pour toi. Et mes nouvelles? Elles voyageront par email. Pleines de nous. Le baiser final. Volé près du guichet. Attira les regards un couple d'hommes s'aimant sans phare. Dans cette ville qui tolérait tout sauf l'indifférence. Tokyo engloutit Maël comme une vague de néon et de silence poli. Les rues grouillantes de Shibuya. Les temples sereins de Kyoto. Tout cela devint le décor d'une solitude nouvelle. Il pilotait des vols transpacifiques. Commandant pour la première fois. Mais les commandes semblaient lourdes sans la voix d'Hugo en fond sonore. Les emails arrivaient comme des bouées, Hugo décrivait ses expos à Brooklyn. Ses dîners avec Élise. Qui tricotait désormais des écharpes aux couleurs arc-en-ciel ou pour les amours volants. Maël répondait avec des haïkus improvisés au ciel rose sur Fuji au ton ombre dans les nuages. Attends-moi. Amour et des extraits de sa nouvelle en cours. Un récit d'un pilote exilé cherchant son chemin vers un artiste au cœur de Paris. Hugo. De son côté. Fleurissait dans l'absence. Son art explosa, une galerie de Chelsea l'invita pour une expo solo. Cieux partagés. Où ses toiles explosions de bleu et de vert. Entrelacées de formes humaines capturèrent l'essence de leur amour distant. Les critiques parlèrent d'une poésie aérienne. Imprégnée de vulnérabilité queer. Élise. Fière comme une poule. Couvrit le vernissage de baisers humides. Ton Maël serait jaloux de ses admirateurs, taquina-t-elle. Et en effet. Parmi la foule. Un homme aux yeux sombres. Un collectionneur nommé Alex. S'approcha d'Hugo avec un intérêt palpable. Votre travail touche l'âme. Dîner pour en discuter? Hugo déclina poliment. Mais la graine du doute germa, et si Maël. Là-bas. Rencontrer un autre horizon. La trahison. Cette fois. Fut subtile. Insidieuse comme un brouillard matinal. Un email de Maël? Anodin en surface, rencontrer un collègue ici. Takeshi. Il m'aide avec le japonais. On rit beaucoup. Hugo rit jaune. Imaginant des rires partagés dans des izakaya enfumés. Puis. Une photo jointe, Maël et Takeshi. Épaule contre épaule devant un cerisier en fleurs. Sourire complice. Juste un ami, se rassura Hugo. Mais le poison s'infiltra. Les appels vidéo devinrent sporadiques, fuseaux horaires impitoyables. Fatigue cumulée. Je t'aime, disait-il encore. Mais les mots sonnaient comme des échos lointains. Le point de rupture survint un soir de mi-octobre. Hugo. Après un vernissage arrosé. Rentra ivre de vin californien et de solitude. Son téléphone vibra, un message de Lucas. L'ami galeriste. Regarde ça. Chérie. Ton pilote fait des vagues à Tokyo. Un lien menait à un article de blog aviation, nouveau commandant Maël. Vu en charmante compagnie lors d'une soirée d'équipage. Takeshi K. Son acolyte? Serait plus qu'un copilote? Une photo floue, Maël et Takeshi. Dansant dans un club. Corps proche. Regards intimes. Le monde d'Hugo s'effondra. Il composa le numéro de Maël. Larmes coulant. Mais la messagerie répondit, en vol. Laissez un message. Le lendemain. L'explosion. Maël atterrit à Narita. Épuisé. Pour trouver une salve de messages, traître. Encore. Finissons en. Son cœur se serra comme dans un virage serré. Il rappela immédiatement. Voix brisée traversant les milliers de kilomètres. Hugo.
Écoute-moi. C'est un malentendu. Takeshi est gay. Oui. Mais marié. Et hétéro en façade pour sa famille. On a dansé. Ri. Mais c'est toi que j'aime. Hugo. Voix rauque de vin et de rage. Hurla, des photos. Des rires. Et moi ici à attendre comme un idiot. Tu m'as trahi. Maël. Comme Julien t'a trahi. C'est ton pattern. Le silence qui suivit fut un abîme. Maël. Au bord des larmes. Murmura, je rentre. Demain. On parle face à face. Le vol-retour fut une torture, 13 heures à contempler les nuages. À rédiger mentalement des excuses. À relire leurs emails comme des cartes au trésor perdu. À jouer FK. Hugo l'attendait. Pâle et déterminé. Élise à ses côtés comme un bouclier moral. La confrontation eut lieu dans un café anonyme de Queens. Sous le regard bienveillant de la vieille dame. Maël. Jetant son sac à ses pieds. S'agenouilla presque, regarde-moi. Hugo. Takeshi? Un frère d'armes. Rien de plus. J'ai refusé ses avances il y a des semaines. Mais toi. Sans toi. Je suis perdu en vol. Il tira de sa poche un manuscrit froissé, sa nouvelle achevée. Dédié à Hugo pour l'artiste qui m'a appris à atterrir. Hugo. Les yeux rivés sur les pages. Lut les premières lignes, dans le cockpit des cœurs. Il n'y a qu'un seul passager qui compte, celui qui te fait voir les étoiles même en plein jour. Les larmes coulèrent. Et Élise. Discrète. Posa une main sur l'épaule de chacun. Les trahisons sont des mirages. Mes garçons. L'amour vrai. Lui. Est un phare. Hugo. Brisé mais guéri. Tendit la main. Prouve-le. Reste. Pas de vol. Pas d'escale. Juste nous. Maël accepta. Démissionnant de son poste à Tokyo pour un rôle au sol à Paris, instructeur de pilotage. Ancré enfin. Ils rentrèrent ensemble. Main dans la main. Traversant l'Atlantique comme un pont reconstruit. À Paris. L'hiver s'installait. Mais leur foyer du Marais rayonnait de lumière nouvelle, dîner aux chandelles. Nuit où les corps se racontaient ce que les mots omettaient. Pourtant. Le chaos traoguettait. Tapis dans l'ombre. Julien. Apprenant le retour de Maël. Débarqua un soir à leur porte. Ivre et suppliant. Tu m'as abandonné. Pour lui. La bagarre verbale s'enflamma. Et Hugo. Protégeant son amour. Poussa Julien dehors. Mais les mots blessants restèrent, vous. Les gays. Vous vous trahissez toujours. C'est dans votre nature. Maël. Secoué. Se replia sur lui-même. Doutant pour la première fois de leur solidité. La nuit qui suivit l'intrusion de Julien fut une veille anxieuse. Hugo veillant sur Maël comme un gardien d'aube incertaine. Allongé dans le lit défait. Ils parlèrent jusqu'au petit matin, des fantômes du passé. Des peurs qui minaient les fondations de leur amour. Il a raison sur une chose, avoua Maël. Voix éraillée. J'ai trahi avant. Par omission. Par peur. Mais avec toi. C'est différent. Tu m'as appris la vulnérabilité. Hugo. Caressant ses cheveux. Répondit, et toi? Le courage. On n'est pas parfait. Mais ensemble.
On vole droit. Le printemps revint à Paris comme une rédemption. Fleurant bon les marronniers et les espoirs renaissants. Hugo lança sa propre galerie au Marais. Un espace dédié à l'art queer aux toiles vibrantes de couleurs. Sculpture de cœurs entrelacés. Et au centre, une installation interactive, des modèles réduits d'avions suspendus. Reliés par des fils lumineux symbolisant les connexions invisibles. Maël, devenu instructeur, trouva une paix nouvelle dans l'enseignement, formé de jeunes pilotes à naviguer non seulement les cieux, mais les tempêtes intérieures. Voler, c'est 90% mental, disait-il à ses élèves. Et le reste, c'est aimer sans filet. Élise, leur encre indéfectible, organisa une cérémonie d'ancrage, un pique-nique au jardin des Tuileries. Avec champagne et vœux personnels. À Hugo et Maël, Trinquatel, qui ont transformé un vol tumultueux en odyssée éternelle. Lucas et d'autres amis joignirent leur rire. Et sous le soleil filtré des platanes, Maël glissa un anneau simple au doigt d'Hugo, pas un mariage, mais un serment, pour les escales partagées. Les atterrissages doux. Hugo, ému, répondit par un baiser qui fit rougir Élise. Mais le destin, ce farceur ailé, réservait un dernier coup de théâtre. Lors d'un vol d'entraînement au-dessus de la Manche, Maël reçut un appel d'urgence. Julien, en crise suicidaire à Dubaï, avait laissé une lettre nommant Maël comme son seul repère. Le cœur déchiré, Maël annula tout pour s'envoler vers le désert. Hugo, soutenant sa décision, l'accompagna virtuellement par message. Sauve-le. Comme tu m'as sauvé. L'amour n'exclut pas la compassion. À Dubaï, dans une chambre d'hôtel climatisée, Maël trouva Julien effondré. Un flacon de pilule à la main. Pourquoi moi, murmura Julien. Maël, le serrant contre lui comme un frère, répondit, parce que l'amour passé ne s'efface pas. Mais il évolue. Laisse-moi t'aider à atterrir. La crise passée. Julien entra en thérapie. Et Maël rentra à Paris avec une cicatrice nouvelle mais plus léger. Hugo l'attendait à Orly, fleur à la main. Et leur étreinte fut un port sûr après la tempête. Tu es mon héros, murmura Hugo. Maël sourit, non. Nous le sommes. L'été s'ouvrit sur une quiétude méritée. Ils voyagèrent en Bretagne. Chez la famille de Maël, une maison de pierre face à la mer, où les vagues chantaient des berceuses anciennes. Là, sous les falaises de Ploumanacach, ils firent l'amour sur une plage déserte. Le sel de l'océan mêlé à leur sueur. Les étoiles témoins de leur union. Pour toujours, jurèrent-ils. Tatouant mutuellement un petit avion sur l'intérieur du poignet, un rappel discret de leur odyssée. Élise, sentant ses forces décliner, leur confia un dernier secret lors d'une visite à l'hôpital. J'ai un cancer. Mes garçons. Mais pas de regret. Vous êtes ma plus belle histoire. Ils veillèrent à son chevet, alternant rire et larmes. Et quand elle s'éteignit paisiblement, entourés de leurs mains jointes, Paris pleura avec eux. À l'enterrement, au Père-Lachaise, Hugo lut un poème qu'il avait écrit, Vol vers l'infini, âme d'Élise. Pilote des cœurs, merci pour le ciel clair. Maël, voix brisée, ajouta, elle nous a unis. Du ciel à la terre. La perte forgea leur lien en acier trempé. Ils fondèrent une fondation en son nom, Escale d'Élise, aidant les seniors LGBTQ+ isolés au voyage subventionné. Atelier d'art. Connexions tissées comme des routes aériennes. Hugo exposa. Maël écrivit.
Et leur amour devint légende discrète, l'histoire du passager qui défendit une vieille dame. Déclenchant une chaîne d'événements menant à un horizon partagé. Un an jour pour jour après leur premier baiser au mai. Ils se marièrent civilement à la mairie du 4e. Entourés d'amis et de fleurs. Pas de voyage de noces extravagant, juste un vol vers New York. Pour honorer les racines. Dans la cabine. Main dans la main. Maël murmura, surprise totale. De l'humiliation à ça. Hugo rit. Les yeux pétillants, le meilleur atterrissage de ma vie. Et ainsi. Dans le ronronnement des moteurs. Leur histoire s'acheva non en BKCH. Mais en apothéose humaniste, deux âmes. Forgées par les tempêtes. Volant ensemble vers un éternel demain.